balimu wari na litete kuira kamwana kamanyire nyesore buya otabwatie idia woni kana lyo mwana wamanyire ko kwimuka ibitabo ne kisweta cya abana bande asomete gwirusei otamanyeti kwaniranga abana bawo batebika. In fact moko igore school, let us set resolution, let us set new targets, let us set new standards tiyango tokorege ntogete bono abatendri bechikanisa barabo nigo babete bakunyara gusaba abayibori ngaki abana kibakwegora chiskuru abalimu ikabana bainange abana timonyara gusoko bwati chisabo chimbe abayibori ikanga abana bainange banya chitabi cyabo chimbwa cyabo manya mobanyu monyare kubarenda turanyara gutegera chinkwana icho ekere cyaringe ukwana batendri kurasi chikanisa au kibana kibagendrete kuyarigani guskunda bagendrete kwarigani abana babe bakunyara guswase chiskuru au oyengo sabanga abana baito kimugona chiskuru nyasanya ko bagako bakonya nantumaitenga mwabere sukase mitinyi ibere kero kende amangana mange mwarorira ko bakwende skuru bono twale birengere birebia genda igwera abalimu koromokia egero nyako bakonyorekeria kwira se skuru nyako bakokonyora amangana yaramaya ngo sabanga abalimu baito naino abana kibajira se chiskuru kumuranje tokonyera abana semi abana sinkere yerengia nabo ngo bali abalimu bali kira singi ya counseling tiago turubani abana tiako barama kolende baraya sinkere yengia bakore counseling ya nyako bakonya sinjo nayo uno mwalimu umwana rate ubishora bwate baito asumujito Kenya barayi baito bagusi nugo saba kwarenga nyasanya ko bagotokonya ko batoko ba masumu akoyo muya onya ko banga no mwaka gwo wonchereria umwaka gwo kugamba magenderero umwaka gwo gukora ibintu bibikororekana dabanga no mwaka gwo kwena namangana umwaka gwo koramana umwaka gwo korigania bintu mbire tu arocho umwaka oria mwato mwagenda matanga likaria matanga ale ngamaya mwasalia mwaramana mwadagisegi naye go sabanga nyasaya abakonya barayi baito bono tonchererie umwaka oyo iga 2025 umwaka yorumia mwaka w'omulembo mwaka gwoteberania nyako batoko konya ensi yetu ya Kenya no gusaba kwane ngana ye gusaba ngaboni ngantoroche antigota mangana mange abantu bakubiswa abantu bali gotoka ababuli ngolera bali abana babo babwatirwe mbamanyitia sebali ngosaba nge serikali yetu ya Kenya obantu baitu baterinde tobolendi na kunyalekana nga abana baige bakugwata singi cyamagoso kero kenda yabakolete gosa yabakolire tonale gusaba nga ekera abana babwatura singi chikondiro tagigo bakubiswa egera bayibuli batwara nande mechando mwaleta maberera mwaleta mabroira semibere y'abantu tigemanye kadengo nyumwana onyo bukolera magoso obwatiru airiwe ase koti nyako bagasomerwa amagosa aye onyali chikoliro anyako bagakugambiwa igonda kinaye ko sabanga nyasanya ko bagotokonya na intu abana ngo basabanya saba konye tiga mwasa kwa abayibuli obororo mwa abayibuli mechano onye kubikira ase sukuru osoma yenda ase sukuru kiriya ko iro osome egero chego konye nka no chego konya abayibuli amariogo yobutindia naro nane nabuchete igo nare ko kotebanga chinga kichiga tuagende ruseire ntambe nande mumate ngantu batora gishere che Christmas jetale moja nabe kunyalekana nga abana baito basaye baito basoira sinjirigire chimbe nare ko sabanga abarayi baito barabagambi abatuleti mikikumi unyako amagoto kwanyera abana baiga anene mono utarakonya abana make sure nga ebinte bire bikotindia madawa yakulevya gose bintu bikonywe binyubire bibe abagambi baito abantu bamichi 10 mwakonyire nga alesi bigotorwa se bikorosiwa nanya kana ngambiri koroso gibyaleto byarosiwa byabekwo nyako bamogo konya munyako bamogo keania egera abana bambanya konyore bintu bire variable bire accessible bwango nyako bagotindiko naye gusabanga abana baito baire ngora nande bintu gekera bakuria igo biko basali obongo bwabo byaleta ebinte byasemebere byaleta marwire so